Sicome lu xe un po' tecnico, lo ciamemo a la centrale de Milano. Allora, ripeto. In effetti, c'entravo io, però io. È lì, guarda. Cosa fai qua? Andiamo un'altra volta, facciamo Murano, Murano. Sì, dopo vediamo. 那个照片是在这儿拍的。 来，拍了。来，多喝水。 该喝水了，我把它调好了。再见。就是我就拿个紫水柑，买个紫水柑吃。他老得去对那个WiFi，知道吧？很不爽。而且还做。我再拍一个大船，我再拍一个大船。拜拜，拜拜。要不要？要不要？要不我给你照一个，照一个我传给你。传给我干嘛？照一个我来换。Ja. Lass mich ganz schnell die Kamera zusammen. Ja, das Beste. Bisschen anhören, ne? Also 16 Uhr, ja. Also das stimmt, das ist doch jetzt so 31. Nee, nee, auch nicht schlimm, dann nehmen wir den. Ja, nehmen wir den, 17 Uhr ist, oder? Nee, nee, 17:30 Uhr. Ja, eben. Ja, ich muss auch gucken, wie lange ich fahre. Was denn hier? Bis 18:48 Uhr, also der 17:45 Uhr.